Mikrolete 010 no 03, inklui 011, sei halo greve durante loron tolu, hahú kuarta-feira ohin to'o sesta-feira, ho razaun folin kombustivel sa'e, no pasajeiru sira selu la tuir regra ne'ebé iha ona. Situasaun ne'e fó impaktu tebes ba pasajeiru sira, tantu funsionáriu setór privadu, públiku, estudante sira, inklui komunidade em jerál, barak mak abandonadu iha dalan ninin, hahú husi Tasi Tolu mai to'o iha Kolmera. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, live streaming iha kuarta-feira, loron 4 fulan Outubru ne'e, observa katak, iha dadeer tuku 8 liu hanesan ne'e, mikrolete 010 hahú paradu no la tula ona pasajeiru, mezmu sira halai maibé odamatan mikrolete taka metin. Iha kuarta dadeer ne'e, estudante barak mak la'o ain de'it ba eskola, maibé pasajeiru balun mós bá sa'e fali mikrolete 09, mezmu ke la'ós sira-nia diresaun. Importante maka sira bele to'o iha servisu fatin. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post rekolla iha terrenu katak, kondutór mikrolete 010, 03 no 11 halo greve tanba hakarak estudante sira tenke selu sentavu 20, enkuantu pasajeiru em jerál selu sentavu 25. Reportajen Epifania de Carvalho, Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.